Mazda. A ver, señor, cuando esté listo, dale. Aquí está el aplastando a la competencia. Estamos reventando duro. DJ Wilber Medina, el fan de todos. Cuando esté listo, señor. Aquí está el Tortugo, papá. DJ Alonso. Levántale, simplemente levantando la manito. No sé que está haciendo frío, pero levántale la manito al carro que le vaya a dar los puntos. Levántale la mano a la Veo. Levántale la mano a Logan. Levántale